Ning kehang pulote ajat ason ta kelonglokji aphan bor-ipik an. Sita Arnam jongsi ekepipe pute chonghe ning hang ahormu ta longledetji. Lason thakthaksi neta ning kedok abangpi aphan kaiketa tengne un-edet ason. Ne katengneji ke aphi alam lo. Ning arlo pensi paprai un-edet an. Alangphan ning dokpik an ne. Mantu ne arni penta ne theklongle te dongsi thekthe. Sita pini ke nangphan lamjir pensi nangpachini. Nangphan ko-an pen lo ne ning nangkehang. Nang chechini. Nang chechini pu seta nang nephan nang accept haihedet ason. Ne first time lo nangphan ketheklong cheng pensi ne ning nangdokpik nang. Lapen ne life along raji keme vangpik tahai po seta nangphansi nangdover ason. An raji keme kevang ta nephan ke langnopik ason. Athe nang henlo ne kai. Nang kanghon le avedet pu seta neke nangphansi kaiketa nangmathare. Kosonsi ne nangphan kelongji ma ne bor-ipik an. Bonta nang ta nangning masap ta nephan nangmathathe ason. Ne chemathalo lapen ning kachehang along keduk keplang langle. Bonta adhek tangke lahai mathathe. Tangka, gari motor lahai si kelang nang. Aning angthin koson ma kachinghon the kachinghon thekthe lahai lang nang. Ne hem gari motor ave lapen hem anta kedo adim anta ave. Laso apotsi nephan ning nanghanghedet ma. Lapusonsi chemathadetlo. Nangphan ningkan pho an lo pining pen anke ne ning nangkedok. Nangphan first time ne nangkechorji. Lake nang satlang kep angdeng chepa-un nangpo. Seta non ke nang satlang angdeng kep ta un-etlo. Seta nangning doji bon pu ne kaiketa nangmathaver. Nangphan nanglanglun lete nang pu kamatha sudu.